everyone. If you remember, हमने last time कुछ redundancies के बारे में जाना था. Redundancy क्या होती है? Again I'm telling you, वो extra words जिनको अगर मैं हटा दूं तो भी meaning change नहीं होगा. हम लोग फालतू में ही दो words को जोड़ देते हैं और उनको एक साथ use करते रहते हैं. Let's draw those extra words which are not adding any value to our speech. Okay? It will beautify our language और साथ में टाइम भी बचेगा बोलने का. Okay, so redundancy number 1 for today. Advanced planning. जो लोग बोलते हैं you need to plan this thing in advance. I need to do some kind of advanced planning. अरे भाई ये बताओ एडवांस का मतलब क्या होता है? कोई चीज पहले करना. और प्लान का मतलब क्या होता है? काम करने से पहले उसको सोचना कि कैसे करेंगे. तो दोनों सेम ही तो है. तो नेक्स्ट टाइम से डोंट से एडवांस प्लानिंग, जस्ट से यू नीड टू प्लान और आई हैव टू प्लान अबाउट दिस. डोंट से एडवांस प्लानिंग. ओके. रिडंडेंसी नंबर 2, कोलैबोरेट टुगेदर. ये तो बहुत बार सुना है मैंने. वी हैव टू कोलैबोरेट टुगेदर. दोनों का एसेंस तो सेम ही है. कोलैबोरेट वर्ड का एसेंस तो टुगेदरनेस ही है ना. सो वी डू नॉट कोलैबोरेट टुगेदर. रिडंडेंसी नंबर 3, एंड रिजल्ट. अब एक बात बताओ, रिजल्ट जो है वो तो किसी भी प्रोसेस के एंड में ही आएगा ना, बीच में आएगा. वो रिजल्ट कैसे हुआ? तो नेक्स्ट टाइम से जस्ट से रिजल्ट, डोंट से एंड रिजल्ट. Let's drop end today. You know what? I am absolutely certain about one thing, that absolutely and certain can't be used together. Yes, our redundancy number 4 for today. Absolutely certain. खुद सोचो, सेम नहीं है. You are absolute about something and you are certain about something. दोनों चीजों में श्योर ही होना. ये तो ऐसा ही हो गया कि surely sure about something और certainly certain about something. So that's why next time onwards, don't use these two words, absolutely certain, together. So how are you going to use it? I'm certain. I'm certain about something. Okay, I'm not absolutely certain about something. अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा, please like and share and subscribe to my YouTube channel. This is Anushree signing off. Thank you.